Namaskar, ngo appíngém kumríksudung, silo ngoluké sé Pirus kaimé ríksuto, odokké bí so ngoluk Lígang Borík sopé kumríksudung, sok gínam légapé. Odokké sí ngoluk Sinzingké Lígang Borík sé kapé idang aro experiment dém ajjok mane lukuteika, raijém ajjok lubiyam. Lígang Borík sé kénggépé irgadung, sé ngolukké Aldiagora dolung arasé idung, ané biso. Aipé kapo kangan pidung. Sé Lígang Borík sé ngolu kapila idon émyémílo Lígang adung. Supakké Fagun pololok apongan Budbar longdo Lígang ngoluk kayé. Édém boríksunam légang ngolu sé Lígang sém ngolu siloké Deobar long so idung Lígang Borík sém. Lígang Borík so ngoluk Mising réngam sok bojérungko tatgénam mopuné শিল্পী সমাজ আহিছে, ngoluk Mising Artist Association lo duko ngolukké singer duji, actor actress duji, prai ngabdung. Nischoi, nischoi. So sim kayuma som kénggépé tatpo tarumpé nitom tombiyé, dírbém iyé, ngolukké তাৰ মাজতে sé খেলা ধূলা চলি আছে, sé néng ané opé lokké lambé kamsunam Mising jirikko jonggela, asi gírik kepgela. Odokké ako i apu kamsunam ngoluk abu opé lokké. Eneke odokké minom gíyé, minom ngolu boríksuyé, minom lokké ngolu luidém taiyé. Aru pé bojérungko ager tarung ngolukké sé kadung. Odokké sé réngama kénggépé mépo manganna gílenna, sé dírbí sém ibogalok ngolu airupé mépo. Sok Lígang sok no Mising Artist Association tok mane no okop dun, pod dém ajjok lubiyamílo raijé. Ngo Mising Artist Association lok popaka kabana bungai. Ngo founder secretary আছিলোঁ। 2011 চনত ngo দায়িত্বত আহিছিলোঁ, odokké ngo 23ৰ শেষত, 24 do arakdom ngo কাৰ্যভাৰ, 23 do ngo কাৰ্যভাৰ শেষ হ'ল। Odokké 2023 চন do ngo ngok পাছত সৰ্বেশ্বৰ কাৰক bangka ngo vice president pé sopakto. O, vice president pé. Odokké ngok channel sok বিষয়ে ajjok mane lubitei mane raijém. Réngamém sokké lupa líkdung je, sé video kélém kaluna takam réngamém lupadung. Je Krishna Entertainment nam sé anupé kurinam YouTube channel ko. Sékai anupé gadumílo appíngé kabilang ayang ko bilang. Sékai subscribe malamílo subscribe bilang émna ngok side lokko kumpa líkdung. Rajen tight.